Kumusta ka mga boss mga tugang, lugod ang duros, marhay na huyop nin mga balaog sa indo boss. Uya na naman kita sa sarong bagong kabtang kan padagos tang pag-adal kan sa tuyang sadiring tataramon. Iandam ang sadiri maghapot-hapot, magnalas, magugma sa satuyang mayaman na kultura. Madya na baya, magbikol kita. An marhay na gibuhon magbikol kita, nagbabago man ang Sa episode na ini, padagos ang pagsiiripta sa makulor dangan malikot na karakter kan satuyang mga panhiro o verbs. Makulor, hulitaan sa tuyang mga panhiro, minapabarubago, baku sa nahuli sa panahon kung inigigibuhon pa sana o ginigibo o gigibuhon. Kundi dakul pang ibang mga interesanteng kamugtakan na minakaw sa kaini. Last time, sinasabi tang sa Bicol ang pagbarubago kan panhiro, apektado kan kunpira ang nagigibo kan hiro, nagkakakan, nagkakarakan, nagtuturog, nagtutururog. Ngunyan, igwapanin saro pang interesanteng kamugtakan. Sa mga panhiro na pasugo o itong verbs na inaapod tang imperative, igwa kitang bersyon kan sa tuyang mga panhiro na pinagsasarutaan ideya kan hiro sa kakan nagihiro. Sa pangkagabsan, kung sinasabihan mo ang sarong tawo na gibuhon ang sarong bagay, halimbawa, ang magkakan, sasabihan mo siyang, kakanon mo na ang cake. Ang hiro, iyo ang kakan, ang nagihiro, iyo ang mo, ang hinihiro, iyo ang cake. Sa Tagalog, kainin mo na ang cake. Sa Ingles, eat that cake. Mahihiling ta na sa Bicol, normal na ang panhiro digdi igwanin pandugang naon sa urihan kan tataramon. Alagad sa Tagalog saka Ingles, mayo ng ibang paagi para sabihon iyan. Alagad sa Bicol, nadugangan nin kadikit na kalikutan. Imbes na sabihon tang kakanon mo, ang sasabihon ta kakana ang cake. Sa paaging ini, hinahali taan mo dangan minalag kita nin pandugang na a sa hurihan kan panhiro na pasugo. Ang kakanon mo, nagiging kakana. Uya ang iba pang mga halimbawa. Sigurado ako pirmi ta ining ginagamit, urog na sa tuyang mga pakikipag-ulay, kaya balik kita sa satong mga harong, komunidad, organisasyon o trabaho man, maging malay, bukas ang agimadmad sa paggamit ta kan Bicol na sadiritang tataramon. Iyan ang tema ta sa halipot na kabtang na ini. Sarong tema na nagpapahiling nin napapalain na kulor sa kalikot kan sa tuyang tataramon. Para sa mga mabasahon na Bicol, bisitahon sa naan magbicolkita.com. Dangan kung igwa ka mong mga hapot, umuyan nindong makisumaro sa satuyang advocacy, i-contact sa na kami sa email o sa FB Messenger. Sa sunod na kabtang, ipadagustaan paghimay kan sa tuyang mga panhiro, takadakol pang mga kamugtakan ang sa hiling ko, madakop kan sa tuyang mga atensyon. Magayon ang sa tuyang tataramon, kaya madya na, magbikol kita.